Nesa ar y fwydlen, mae gen I Tarten Ffrwythau. Mae'n darten glasurol gyda Creme Patisserie ynddi, sef cwstard tew moethus dros ben. Mae hwn yn lenwad handi iawn I wybod sut i'w wneud, gan I fod yn mynd â pob math o bethau, gan gynnwys y cles. Gyntaf, dwi'n mynd I rhannu'r wyau. Dwi angen 6 melyn wy ar gyfer hwn. Dwi'n mynd I roi'r llaeth mewn sosban. Ond I mesur yn barod. A dwi'n mynd I haneri pod vanilla. Dwi ddim yn mynd I crafu'r hadau mas. Tra bydd y llaeth yn cynhesu, mi fydd yr hadau yn dod allan ei hunain. Felly jyst yn torri yn hanner a rhoi fe mewn fel yna. Tra mae'r llaeth yn cynhesu, mesurwch 20 gram o fflwr plaen, 25 gram o fflwr corn, 75 gram o siwgr caster a'i ychwanegu at yr wyau. Dim angen cymysgu hwn gormod, jyst wneud yn siŵr bod popeth wedi cael ei gymysgu mewn yn barod ar gyfer y llaeth. Mae chydig bach mewn I gychwyn. Dyma lle mae'n bwysig I gael y llaeth ddim yn rhy dwym, gan bydd yr wyau'n cychwyn coginio. Jyst yn araf bach nawr, ychwanegu gweddill y llaeth. Mae hwn yn mynd nôl mewn i'r sosban nawr a nôl ar y gres. Be chi angen wneud nawr yw I gadw mlaen I gymysgu'r cymysgedd. Chi angen dod â'r cymysgedd lan I pwynt berwi nawr mwyn coginio'r fflwr allan. Unwaith mae'r cymysgedd yn hyfryd ac yn dew, rhowch e mewn I bowlen a'i orchuddiad y cling I arbed croen rhag ffurfio ar y top. Wneith e gadw yn yr oergell am gwpl o ddyddiau, ond wi am I ddefnyddio fe nawr yn fy Tarten Ffrwythau. Ar gyfer y darten yma, dwi'n gwneud toes melys. Ychwanegwch 500 gram o fflwr plaen, pinsied o halen, menyn, a'i gymysgu yn araf bach cyn ychwanegu siwgr. Y reswm yn defnyddio siwgr eisig yw bod e'n cymysgu mewn lot well yn eitha doddi yn eitha wneud toes really esmwyth. Weithiau dwi'n teimlo os ydych chi'n defnyddio siwgr arferol gwyn, ydych chi dal gallu teimlo'r crunchian os ydych chi'n bwyta fe. Ychwanegwch 2 wy at y cymysgedd. Ac yna chydig o ddŵr tan bod y toes yn dod at ei gilydd. Bydd hwn angen oeri yn yr oergell am o leia fawr cyn rolio. Torrwch y toes mewn I ddarnau bach yn hytrach na rolio'r holl beth mas. Bydd e lawer haws. Urwch eich tiniau cyn siapo'r toes. Bydd rhain angen eu coginio cyn rhoi'r llenwad ynddyn nhw, felly rhowch reis neu lentils mewn cling ffilm a'i roi yn y ffwrn. Just checiwch bod eich cling yn medru gwrthsefyll tymheredd uchel. Ar ôl 20 munud yn y ffwrn, tynnwch y lentils mas a rowch y toes nôl I mewn am 5 munud iddyn nhw frownio'n neis. Gadewch iddyn nhw oeri ac yna siapiwch nhw mor daclus a fedrwch chi gyda chyllell siarp. Peipiwch y Creme Patisserie ac yna ychwanegwch ffrwythau ffres. Mae gen I blueberries, mefus, mango a kiwi. I roi bach o sglein arnyn nhw, twymwch lwyed dda o jam bricyll a'i frwsio dros y tarteni. Mae hwnna'n lush.